Ja, kender du dem? Jeg har knopperne også i det. Nå, okay, cool. Piareersimasut misigisivavunga. Ilanaaqaanga aamma silagissuaq ataani. Suminngaanneersut? Nuuk, kisianni Nanortalimmiuuvunga. Aatsaat peqataavit? Aappassaa. Hjerteligt. Qujanaq. Avaarata siorna ulluataata annaanikuugatsigu massakkut angumassallugu naatsorsuussiorpoq. Qanoq piareersarpit manna? Tassa allatut piareersarutaarnikuuvugut tassiivista, kisianni ornitarfik nalunagu sunaaffa misilereernikuuvugut. Nuannertarigamik ilaassuni. Tassa Sisimiuninngaanneerpunga. Taava tammara aana maakara marluutut sungiusaqatiginikuuvugut. Assakaasorsuit, kalittarsuit, Qummukaja sungiusartartuta. Tre, to, en, go! Tassa Arctic Circle Race ukioq manna 20-issaa ingerlanneqarpoq aammalu sutigut tamatigut immaqa rekordiliiffiusutut aamma taasinnaavarput. Tassa arfaqataasut 230 amerlassuseqarput nunat assigiinngitsuni 16-ininngaanneersut. Taavalu aamma amerlanerunerat aamma pissutigalugu ikiuuttut amerlasimavugut pisariaqarsimammat tamanna tassa 250 aamma taakku sinneqarput. Taavalu aamma kunngissaq peqataariarami tassa isiginiarneqarneq aamma annertuvoq. Soorlu assersuutigalugu internettikkut nittartagatsinni Facebooki aamma ilaagami assanik ippassaq sapaatip akunnera kingumut isigalugu inuit 300.000-ingajaat aqqusaarsimavaat Facebookerput, tassa soqutiginninni tassani annertoorujussuusoq takusinnaavarput. Taamatullu aamma kunngissap peqataaneratigut soorunami maluginiarneqarpoq, taanna assorsuaq malugisimavarput. Ullumikkut aqqutissaat tassa ajunngitsorujussuuvoq aamma arpattussat tassa paasereerpaat, imertitsiviit, misissuiviit, tamakku nakkutilliiviit, tamarmik nalunaaqutsersuapput aammalu arpaffissaata ilangaatsiarujussuaq nalunaaqutsersuaalluni, soorlu imertitsiviit tullianut qassit kilometeriua sangorissat mianersorfissat allallu. Silagissorsuugami ullumikkut kiavigaanni tassami nikkilaarluni, taamaattumik aamma pikkunarsinnaavoq, qutsissutsit assigiinngitsut aqqusaartussaavaat, alanngortakkoortussaapput, seqinnuisartussaavaat, kiagullutillu immaqa qiialaartarlugillu, ima ullut siulliit pikkunalaarsinnaavoq. Tassa ukiut 20-lli matuma siorna aallartikkami annertoorujussuarmik Sisimiunut sunniuteqartarpoq, siullermik Sisimiut Kommunianut, massakkut Qeqqata Kommunianut. Inuit assersuutigiinnavillugu taassumami ujarlertartut Aasianni ujarlunngorminnut atatillugu, taava Qeqqata Kommunia Sisimiullu taamaalillutik nassaarisarpaat. Kisitsisit kingulliit assersuutigiinnavillugu oqaatigineqartut 100.000-ilikkaat taamaalillugit nunatsinnut Aasianni aqqutigalugu internettikkut ujarlertarput. Isumaqarpunga taanna sunniutaa annertupilupilorujussuuvoq. Taassuma saniatigut aamma ularutiginngilluinnaqqissaarparput pisussannguleraangat, tassa aprilip aallaqqaataata missaani pisussannnguleraangat, aamma inuit Qeqqata Kommunianut Sisimiunut kiinaat saattarput, isaat saattarput, taamaalillutillu pisussat tassani pissangagisarlugit. Ukiorpalumi taamaalissasoq. Tassa 14-issaa ilaaffigiga. Alianaarfigilaarlugu. Siorna ilaagama. Taava. Piffissaq kingullerpaaq ilanngussilaarlunga. Nuanneqaaq. Goddag. Skønt at være her. Sikke en stor oplevelse. Dejligt. Du havde en rød hue på før. Ja, det er for varmt. Det er derfor, jeg kunne genkende dig. Jeg ved det. Det var en rigtig dejlig tur. Det skal lige. Den har varmt vand. Tassa massakkut K2-miippugut, sisorartarfinni, sisorartarfiup illuarata eqqaani, silagissuup ataani. Aallarfimminngaanniit 15,8 kilometer imatitsigaaq manna. Taava tullissaani tassa K3-mukartussaapput 11,8. Ukiorpaalunni imertitsisuni peqataasarpunga, massakkullu ningiullunga, tassa ukiut 18-it maani ikiortaaseqquat sisorpattorsuit aallartikkaanni. Nuann, silagissuaq. Aatsaat tassa. Qanoq ingerlavit? Eqqissiviullunga. Naggataalaasi pikkunarpoq. Aallaqqaataa ajunngilaq. Silagissuugami ingerlarujussuuvoq. Nuanneq aputaa manngilaaginnarami. Ja, nuannersorujussuuvoq. Suleqatigiinneq. Makku suleqatit ikiuussaqatigiit nuannertorujussuuvoq aamma allatut misigalugu. Taava ikioqatigiissuartarluni, ataqatigiissuarluni, ippassarli campimut pivugut. Nuannersuarput aamma asimi nunamiissutigalugu nuanneqaaq. Jupi, ja, ja, jupi, jupi, ja. Kunngissut tassa peqataanini nuannaarpasittorujussuuvoq, allanik arfeqateqarami allanik 13-inik aamma. Taava tassa kammalaatinik ilagalugit taakku ullut pingasut 160 kilometer aamma takusinnaavarput, suli ilungersornerusinnaagunaraluartoq. Kisianni nuannaralugu taamatut peqataavoq. Jeg tror, det går ned ad bakke. Det siger de i hvert fald. Most of the time. Taavalu aamma pikkunarneqarpaa. Taavalu aamma nunatta kusanassusersua nunap timaani aamma taakkartorlugu. Tassa inuit isaasut nakkutigivagut, 160-ertussat, 100-ertussat, ilaatigut 160-iminngaanniit 100-mut nuuttoqartarami, taamaammat nalunaarsortarpagut taavalu imaattuit normuit aappaluttunik markererlugit, taamaalilluni ullumikkut aqaguani 100-mut ingerlasussanngorlugit nammineq kissaataa malillugu. Taamaallutik uani tamarmik isereersimalerpata ullup aappaani aallassat. Ullumikkut arferfia tassa kilometer soorunami assigiinngitsut 100 kilometer taakkua 30 kilometer sinnilaarpaa. Taava 160 kilometer arfaqataasut taakkua 54 kilometer missaani, 52 kilometer missaani arferpaat ullumikkut. Taava ippassaq eqqarsaatigalugu tassa marluk taamaatipput. Aammalu maluginiarpara ukiuni siuliani sanilliullugu uniinnartut 100-mut nuuttut ikinnerarsuupput. Tassa marlussuit ippassaq unipput. Taava sinneri ima kingulliutsit ingerlasut imaattaraluaratsigit ima nakkutilliiffik kingulleq nalunaaqutaq tallimanut nallersimanngippassuk naliliiffigineqartarami unitsinneqassanersut, sillimaniarneq ilaatigut aamma peqqutaalluni. Kisianni ippassaq silaginnermik aalajangertoqarpoq apuunnissaata tungaanut tassa taakku periarfissinneqassasut. Tassa tamarmik taamaalillutik tassami apuupput taakku marluk taamaalillutik eqqaassanngikkaanni. Tassa Nuumminngaanneerpunga. Taava tassa 100 kilometerpunga. Taava sisamassaa ilaavunga. Taava marloriarlunga 160 kilometer, taava 100 kilometer marlorialaarlunga alianaalaarlunga. Ingerlaarnerit qanoq ippa? Tassa ajunngitsukasiuvoq aqqutaani, kisianni aqqutaani kamperaluarama ingerlallualaartukasiugama. Tassa pikkunaq, tassa ingasak, suli nuannernerulaarami silagissuaq, eqqoqqinnaaratsigu ataatama tupinnartigisumik ataatama nuannertigisumik pikkunaq. Qassit kilometerpit? Tassa 160 tamakkerniarsarivara. Ingerlaarnerit. Ullumikkut Limeersininngaanniit ajunnginnerulaarpunga ippassaq ajortorujussuarmik ullut siulliit isumaqarlunga ullumikkut makeqqinnaviarnanga. Kisianni makeqqittuppajuugut ingerlaqqippunga. Han er hurtig. Kør lige efter ham der. Tungisaarutsiguk. Ilarpiuk. Sooruna? Innertikkusukkaluarakku. Ippassarli. Qanorput aqqutaa? Pikkunarpoq kisianni massakkut una oqinneruvoq ippassarninngaanniit. Ilimagisarneq qanoq ernerua? Sakkortuneq. Sumi kajunngilaq. Ippassarmi? Ippassaq. Ajortoq. Soormi taava? Tuama. Tuiga innertikkakku. Qassit kilometerpit? 100. 160-erniartussaavara. Aqqutaa? Ullumikkut aqqutaa ajunngeqaaq. Ippassaq kingumoortoorujorujussuarama. Ullumikkut atoruminartinneroqaaq. Matorsuilluarsinnaanerutta. Nuannerneruvoq ullumikkut. Nuununnguaq suminngaanniit? Roskildeminngaanniit Danmarkimi. All right. Aatsaat apeqataavit? Naa, arfinillit. Ukioq manna qanoq ippa? Pitsaanerpaavoq aput ajunnginnermut, seqineq suut tamaasa pigaagut. Aatsaat ukiut 14 taama ilaaninni tammerujussuarama saanniittoqarami ammut sisuat sukkasoorujussuarmik. Taava saanniittut, saanniit periataarami. Allatut ajornartumik imminut igeriuttariaqarluni. Aajuna sisoraatiga. Napillugu. Tassa ingerlaarujussuuvoq taamatut ajunngilaq. Energiimik. Suu. Tamatuma 100-innaq. Suusarnera naammaannaasarami. Kisianni pikkunaqaaq nuanneq. Nuann, nuann kisianni ullumi oqimaalaarpugut, kisianni ajunngilaq, erniinnaq aaqqissaaq. Ippassarmi ingerlaarnerit? Nuann, immaqa nuannernerpaat. Arfinilissaat peqataagama, ippassaq nuannernerpaarpaajuvoq. Ajunngilaq, nuannisaavataarpugut, pikkunalaaraluarluni ajunngilaq. Ippassarmi? Ippassarmi pikkunalaarpoq. Kisianni iluatsikkaarpoq. Qujanartumik. Ja, maani sumittumut una? Qerrortup sumajoriaata qaavani. Tassani nakkutittiisuuvunga forsvartiuvunga. Sisorartut nakkutigalugit snescooterillu ingerlasut unitsittarlugit aqqutaaniikkakka. Qanoq ippa? Nuanneq, nillianaq. Sisimiut tusaataaninngaanniit imaattoq ilanngutassiorlungalu raatiukkut immiussaqattaarpunga. Taavalu sumikkaluarumaluunniit uanga imaattoqarama. Iridium telefoneq. Tassanngaanniit aamma toqqaannartumik ilanngutassiiqattaarujoorpunga. Tusarnaartoq raatiukkut malinnaatilaartarlugit. Nuanneqaaq, aatsaat taama nuannertigisoq immaqa tassa pingajussaa ikiullunga peqataavunga. Aatsaat taama nipaatsigisoq, eqqissisimartigisoq, minguitsigisoq. Nuann tarniginnaq tassa. Misigalugu minguinnerpaamilluta nunarsuarmi. Inuit aamma nuannaarnermut ilai takusinnaavugut kiinaa imaattortorujussuusut. Pilluartorujussuulluta arpat naalliukkaluarluta illaqattaarlutik nukissamik imminut tunioraqattaarujoortut nuanneqaat. Tassa SFP-minngaanniit tuniniaavugut maani. Tuninguna tuniaassi. Kaagillu, Paulullu, Mamakujuttullu, Imillu, Drikkillu, Franskillu, Kaagillu. Tassa tamarmik. Ingerlattuarpat? Ilaana. Tassa tupinnaqaaq aamma silagissiornermi. Taava sakkortoqaaq qummukajaarparparparpar. Taava ingammik naggataagulu. Taava illuarsunnguugunarpoq. Kangerluarsummeeriarluni qummukajariaat taanna kingulleq sakkortugassuk. Ilimagisarneq qanoq innerua? Ullumikkut pitsaanerujorujussuuvoq ippassaq eqqissiviullunga aallarnikuugama. Taava ullumi imminut ilungersortilaarlunga pivunga. Men det var min dag, kunne jeg sådan presse mig selv lidt mere. Ja, du kan se, jeg havde skidt og det. Og dernede, den sø, jeg kan bare se. De tordnede bare afsted her. Er det rigtigt? Ja, det var godt. Ja. Ullut tamaat naallugu silagissorsuugami, nuiannguataqarani seqinnaralluni. Assut ippassaq atoruminartissimavaat, arpaffik. Aammalu arpattut oqaloqatigisakka assigiinngitsut sakkortuneqarpaat aamma majuarissat, sisororissat. Taavalu kisianni illuatungaani piareersarluarsimanerput taanna, nakkutilliisoqarfinni assigiinngitsuni sillimaniarnikkullu. Taavalu arpaffiup tassa løbip ima pitsassuunera ima taakku oqaloqatigisumik arlaqartut unnersiutigaat. Naammagisimaartorujussuugaat taavalu silaginnera nunarsuup avatangiisip pikkunarnera unnersiutigisorujussuullugu. Jeg elsker at løbe på ski og har deltaget i mange forskellige ting, og så har jeg et stort netværk af gode kammerater og skiledsagere hjemme i Danmark, som har været heroppe, og vi har snakket om, og jeg har tænkt tankerne om, kunne det også blive en mulighed for mig? Og så Claus, der står her og fører sig frem en gang imellem. Han har væltet muren og fik mulighed for, at vi kunne starte her i år, da han var heroppe sidste år. Jeg vil rigtig gerne sige tak til Arctic Circle Race, til organisationen, og sige tak for, at de har mod til at tilbyde mig at starte i Arctic Circle Race, selvom jeg ikke kan se. Naapittarami oqarsinnaavunga qungujulaartut, nuannaartut, ilai aappaagunik qilanaalereersoq. Ulloq aappassaa aamma taamatut silagissorsuugami. Ippassarninngaanniit kiannerulaanngorluni. Taava massakkut tassa campimi inupparujorujussuit pisarneq malillugu arfininngornerup ualikkuani qimussertugut taakkua aamma kalaaliminnillertaramik. Ingammik avataaneersut misigisaqarniassammata aamma nunatta tunniussinnaasaanik misiliilaarlutik. Ullumikkut sassaassiutigissavagut saarulliit issimut panertitat, saarulliit maskiinat panertitat, ammassaat Tunuminngaanniit, raajat, assagiarsuit, Chicagoulli ulloq orsua qerisoq. Delicious. 15 minutes to start. Tupinnga. Assaqutaq malakkarsinnarlugu utilerlugu aamma ussuttuara. Tammikkama. Naqqinnereerlunga. Qummut aallaleruttortoq. Sukkaruttormat malunngilaaraluunniit. Taamaallaat innaallakkami. Kisianni ajunngilaq. Ullaaq manna ullut kingulliit aallartussanngorput. Hundredejortussat saamiata tungaaniissapput, siumut ingerlagunik qaqqat tungaanut, assaqutaq tungaanut aqqutaa atuarlugu angerlassagamik, taamaalillutillu illoqarfimmut aputtussaallutik. 160-ertut talerpiata tungaaniissapput, taamaalillutik hundredejortut aallaqatigeriarlugit kanani kitaatunginnguatsinni siumut ingerlaannarlutik. Kimmut ingerlariarlutik avannamut una ippassaq aqqutiginikuusartik aamma kaajallaqqeqqaariarlugu, campi aqqusaariarlugu, hundredejortut aqqutaanut punassapput, taamaalillutillu aamma illoqarfiup tungaanut angerlassapput. Taamaalillutik ullut pingasut arpassimallutik ullormut apuutissapput, sila suli kusanarpoq, nuannerpoq, ullaaq mannalu issikinneruvoq, taamaalilluni naatsorsuutigaarput ulloq aamma iluamik ingerlalluarnissaa. Suminngaanneerpit? Narsaq, kisianni Nuummi najugaqarpunga. Aatsaat peqataavit? Aappassaa, ukiut marluk qaangiupput siullermik aagama. Tassani sisaraataajarlunga pigama massakkut napinaveersaa. Apuutilerpunga napinagit. Martin, Martin, hvordan går det? Det går ikke så godt. Det går ikke så godt. Hvad sker der? Stadigvæk gået i stykker. Tassa ukioq manna Arctic Circle Race ingerlanneqarnera ukiut 20-issaanni iluatsilluartutut taasinnaavarput, suli naammassivinngikkaluartut kisianni amerlanerit tassa tikeraarput. Ulloq siulleq ulloq aappassaa eqqarsaatigalugit seqinnarissua nuiannguataqarani ullumikkullu aamma silagilluni qulisimalaaraluarluni kianneroqaluni. Taavalu 230 arpattuninngaanniit taamaallaat sisamat tallimat missarrajuinnaq taamaallaat taamaatittoqarpoq. Taannalu aamma ajunngitsorujussuuvoq ukiut siuliani misilitakkat eqqarsaatigalugit amerlanerugaluaqisut peqataasut maannamut annertunerusumik ajoqusertoqarani tassa taamaatittoqarani ingerlavoq. Soorunami ilaanni soorlu tammittut ajoqusilaartarput ima kimillatsitsilaarlutik. Kisianni annerusumik ajoqusertoqanngilaq aamma ataatsimut isigalugu aaqqissuussini tassa ajunngitsumik ingerlavoq ilungersornartaraluarluni soorunami ilaatigut angummanniarneq aammalu inuit peqataasut amerlanerat eqqarsaatigalugu unammillernaraluaqisoq naammaginartumik tamanna tassa naammassiartorpoq massakkut. Aammalu arpaqataasut oqaloqatigigaanni nuannaartut, misigisaq nuannersoq taavalu aamma løjpigissaarsimallutik assut taavalu campimi aamma atugassat tungaatigut ajunngitsumik aamma misigisaqarlutik. Siulliulluni apuutilerluni Martin Møller nunatsinninngaanniit. Martin Møller, tikilluarit. Tak for det. Hvordan synes du, det gik? Nå, det gik rigtig godt undervejs på alle dagene. Det gik egentlig bedre og bedre, så jeg synes, det blev lidt varmere, så lidt lettere at løbe her til slut. Nivia, Syvogtres arnani 160-ertuni atuupput, tikilluarit. Qujan. Qanoq ilisimava ullut pingasut? Nuanneq ullumi qasunarnerpaajuvoq. Ulloq siulleq uiloq ingerlaqatigeerujoratta taavalu apuuteqatigiilluta. Ajorpallaanngilaq, taava qasunarpoq soorunami, kisianni taava ulloq aappassaani nukissaqarnerusarama taava ingerlalluarsuarpunga ulloq aappassaani, ingerlaannaq qimappara. Taava kisianni ippassimmaa nukippassuit atorakku ullumi aallaratta qasunaqaaq aamma. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Har det været hårdt? Ej, lidt har det. Det har det. Det har været hårdt, men det er dejlig opbakning her. Fantastisk support fra alle. Jeg vil gerne sige stort tillykke med de 160 kilometer, ikke kun til dig, men også til dine medfølgere her. Du må have en god dag. Tak. Velkommen. Tak, det var godt klaret. Ja, det var skønt. Jeg skal lige hilse på min kone nu. Hej. Hej, det er dejligt at gøre det igen. Du er blevet Dejligt at være her igen. Du er blevet mørkere. 160 kilometerimi arnani 1, 2, 3. Taavalu aamma angutini 160 kilometerimi 1, 2, 3-nngortut taakkua massakkut medaljianik tunineqassapput. 160 kilometerimi arnani nummer 3-nngortoq nunatsinneersoq maanngaqqusagaluarparput Johanne Nivi Møller. Taava arnani nummer 2-nngortoq 160 kilometerimi aamma Uiloq Slettemark nunatsinniit. Taava ukioq manna arnani 160 kilometer ingerlanneqarnerani nummer 1-inngortoq Niviaq Chemnitz Berthelsen nunatsinniit ukioq manna 160 kilometer ingerlanneqarnerani. Angutini nummer 3-nngorpoq Erik Amundsen, Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taava angutini 160 kilometerimi nummer 2-nngortoq tassalu nunatsinniit Frederik Petersen. Taava ukioq manna angutit 160 kilometerernerani ajugaasoq nunatsinneersoq Martin Møller.